Ragazzi, è una cosa indegna! Basta! Rossi! Presente! Fusco! Presente! Santis! Presente! Sardella! Presente! La mula! Presente! Forse non sono stato sufficientemente chiaro! Quando dico il nome, voi dovete gridare! Rossi! Presente! Fusco! Presente! Santis! Presente! Sardella! Presente! La mula! Presente! La mula! Allora io sono stato poco chiaro! Quando dico il nome, tu devi gridare! Senti! Presente! Sardella! Presente! La mula! Ah! Ah! Ah!